Chers Guinéens, chers compatriotes. Paykun sarengal, payngal labangal. Nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Salmina on, lando si hiɗon e jam. Nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Aray musiɓɓe, ko atti kon en yewtay fii piiji buy, toɓɓe tati ka kiikiiɗe ɗoo. Yewten fii ambassadeur ɓe ɓen. Yewten kadi fii Dansa Kourouma. Yewten ɗoo kadi message laaɓuɗo, kanko colonel Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie nationale. Chers Guinéens, chers compatriotes. Wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗoo, ɗon anndi Paykun Saare kanko programme ji makko ɗi wonaa ka birdi birdi. Kala ka o wontiri, o feƴƴinay ko anndi kon. Musiɓɓe, hannde hay gooto alaa haalude ko woni kon feƴƴude Lagine, ko birdi birdi. Ayno menen meɗen nder ga, si Alla on lanɗo on jaɓi, kala ko fewndi men haalanay on. O sabuna, wanaa fii lanɗo no temma hatta cooƴi wonga. Ɓe wi'i kadi e pulal laaɓungal ko njanɗi nafi o ko nagge, ay ko ɗum hirsetee ƴakke. Paykun Saare, naka birdi birdi, mettez le cœur et partagez la vidéo. Ko atti kon, kanko Dansa Kourouma, en yewtay mo ko laaɓi pos, hara wanaa birdi birdi. Ka tigi, yo yewtu jamaa on ko nanotoo. Juutaa raɓɓiɗaa ɗum fus men faamaali. Haani a haalaali ko duwaa kon haaleede. Naa non an, ko waɗuɓe ma ɓen ɗon. Parce que no anndaa ko honɗum woni nder ton. Kono problème on, wanaa problème Pullo Fuuta ton. Mi anndina on fewndo ɗoo, ni sosoɓe no yeeyde hectare ji terrain. Des hectares et des hectares. No woodi ko ɓe woni préparude. Telen Dibreka, telen Koya, ɗum ɗon kadi men humpitike. Des hectares, des hectares. Terenji njanɗuɗi ɗuuɗuɗi fii programme gol piiji maɓɓe ɗin. Kono Lagine ɗoo ko mi anndi kon tun. Si élection ɗoo yahaama ko Sellu laamoto. Ça soit clair pour tout le monde. E ɗum kadi mo kala yo rasiru ɗum nokku kala ko wontiri. Première élection, woni législatif, woni communal, woni présidentiel, ɗum ɗo yo naatu e hakkil mo kala. Élection no yaara wo, ko Sellu Dale laamoto. En tefa non anndude si ko ɓaawo e uri e si ko yeeso. Là d'abord, il faut qu'il soit rassuré de cela. Anndi, mi nanay woɓɓe no wi'a, non, hiɓe faalaa waɗugol ɗum Sellu Dale, hiɓe faalaa waɗugol ɗum, hiɓe formi ɗum. Hey, ɗum fof ko birdi birdi, marsata. Ɓaawo Sellu Dalen opposition exista Lagine ɗo. Et tout le monde doit comprendre cela. On faami ne? Ɗum ɗo fof no duwa waɗde ɗum ka mentalité mum. Anndintin non tawo, militant et sympathisant, si na Sellu Dalen élection yaataaki. Ko ɗum woni nder ton. Min message an on woni clair et net, wanaa ka birdi birdi. Si ɗum gasi, musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, hannde, yonda en fof ka CNT ɗo. Na fii pullo tun de, parce que mbi'a woɓɓe no waɗa ɗo certains commentaires ɓe faamintinno ko fulɓe ɓen woni yiɗaa ko woni kon feƴƴude. Yonda en, hiɗen ka saare Conakry ga. Hiɗen ka saare Conakry ga, CNT on joɗɗinaama. O anndi ɓe faaminay Islaamu ngun boni, a waray ko pullo Fuuta tun sonji. Et je vais rappeler les Peuls. Nous ne sommes pas les seuls Guinéens. Wo koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. Koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. Ka nder saare Conakry ga, ko sumata kon surtanay en foppu men. Nder ga, ta mo hawja de, wata mo hawja. Awa ka CNT ɗo, laaɓanaali Soos, laaɓanaali Pullo, laaɓanaali Forestier. Ça soit clair. E hino kanko, Dansa Kourouma ko yewti. O wi'i hannde, o transition on, o juutata, o raɓɓiɗata. Min mi faamaali ɗum. J'ai pas compris ko no yewtere non. Ko tout simplement min woni ko mi lanndi. Tout simplement, ko yo ɓe laɓɓina jamaa on, ko haa honde tuma. Naa ko juutino. Juutata raɓɓiɗata, min mi faamaali nde yewtere. Ka onon on faami. Qu'est-ce qu'il veut dire là-dessus? O transition on juutata, kono kadi o raɓɓiɗata. Min mi faamaali. O anndi kon nun. Yalte kisa haalno yimɓe ɓen, haa honde faal ɗon wondi. Jamaa on annda, ko ɗum ɗon si en yi'ay ɗo ko laaɓi. Ça soit clair. Yo ɓe yaltu ɓe inna jamaa on, ko ɗum ɗo, ko haa ɗo ɓe faalaa wonde. C'est très simple. Kono wi'ugol jamaa on juutata raɓɓiɗata. Ka onon woodi ko faamuɗon nder ton. Juutata raɓɓiɗata, ça c'est quelle parole ça, s'il vous plaît? Hey, tan wattu men boobooɓe nani. Tan wattu men ente nani. Menen goo on jiiɓataa men. On wolna men ko men nanata. Ça soit clair. Ko takkotoɗon kon on haalay. Hiɗen ga. Hiɗen ka virage. En tournay de, en yahay. Hiɗen nder ga, il faut que yo laaɓu. Min on anndi, e hino ko woni on faamaali. Si wiyaama 5 ans, en fow yonday en. Si innaama 10 ans, en fow yonday en. Si innaama 2 ans, en fow yonday en. Min hee, Allah, eppiɗon kirɗi. Ko birdi birdi wonɗon. Fop, ko Lagine ɗo waɗata. Si moƴƴi, moƴƴani Lagine fow. Si boni, bonani Lagine fop. Est-ce que anndi ɓe waɗooɓe ɗo faamina? A si waɗaama 5 ans, walla waɗaama 3 ans, walla waɗaama 1 an, ɓe faamina problème on ko problème Pullo Fuuta ko fenaande de. Hiɗen ga, en fow yonday en nder ga. Nous sommes dedans. Vous qui dites 5 ans là, ça vous épargne pas, hein. Vous qui dites 2 ans là, ça vous épargne pas. Vous qui dites 3 ans là, ça va pas vous épargner. Qu'est-ce que vous en pensez? Ɗon sikkude ɗum haray ko fii, c'est-à-dire ɓe no ƴetti pouvoir la Guinée, no utilisa contre Pullo Fuuta, marchata. Ça ne marchera pas. Meɗen faala awa yo laɓɓinan men. So hari ɗo hannde kay ɗo wola fii CIFD mon. Mi laava on kadi, mi yaltinana on propre dossier mon. Ƴette, cliquez, kala ko mon furkanno ɗon. Yan waɗon promotion ji ɗin ka mon, ka page ji mon ton, ko penaale jokkuɗon. Hani yonaali on ne, o yiɓi fermi ɓe ɗa ka onon kadi are. Sokka juuɗe go, et puis kadi, mi ndaara kala wonɗo commentude ka page ɗon de CFD. Mi ndaara si a mari mawɗo ka compte ma, to arana faux compte. Mi deppa mo ɗo vrai vrai. On annda lango e wonno, sikkude ko sama kala mo wonani on ne. Min on wolta ka page an ɗo. Seeke jokko ŋaaji mon ko yimɓe fenandeɓe. Na hino ko woni kon feƴƴude la Guinée ɗon, jeni CFD. Furkanne des cons, des têtus, des délinquants. Penaale tun jokkuɗon. Et puis lan anndi buye mon ko faux compte ji jogiti. Si ɗum gasi, la weltanaade ɗo Colonel Mamadi Doumbouya, ko limosi ɓe ambassadeur ɓe, ɓe wonaali reconnaissant tan Alpha Condé. Ɓe wi'i, ko neeɓi bee ko neeɓi, ñalaande hewtay ko jaabiɗaa. Wo ko boni kon fow ñande goo ko moƴƴi yaltay. Hannde 34 ambassadeur puucintinnaama e leydi artooɓe la Guinée. Je suis très content de cela. 34 ambassadeurs, surtout on mo Sénégal, surtout on mo France, surtout on mo Espagne, surtout on mo Amérique, surtout on mo Guinée-Bissau. Musiɓɓe momon de FNDC, ɓe sikkuno kamɓe Alpha Condé yata. Piiji ɗin, ñande kala sikkuɗaa a gayni, anndu a gaynaali. Hannde ambassade ko wonno kellude kon fof birdi birdinno, surtout on mo Sénégal. Na weltii ɗon, Colonel Mamadi Doumbouya, ko jaɓuɗaa nde yewtere an kon, je prends note. Vraiment, c'est la considération. Mi haalanno non, onon ambassade on fof on faccintinte. On jaɓaano men wona libre. Sabu intérêt mon personnel, onon ɗi ambassadeur ji bonɗi. On anndi o aduna mo wonɗen, chaque chose à son temps. Musiɓɓe, alaa ko boni, alaa ko woni irresponsable ɓuri ɓe ambassadeur ɓe la Guinée e consulat. On se dise la vérité. Ɗum ɗon na fii Maninkatu, wona fii Sosotu, wona fii Pullo ton. Kala yewtaaɗo ɗon meɗen welti. Allah ta siga mon arte. Ko mi anndintinta ɗo non, colonel on kay taw ƴettu ton ɓe o anndi faamondiroyta e population o. Ça soit clair. Kala yawo hannde kay ɗo ambassadeur jo, soit de l'Europe, soit de l'Asie, soit de l'États-Unis. Sa yahi tawi ko intérêt ma wonɗa yahugol, ko menen dénonçata ma. Allah e gooto pet windanan ka page e ambassadeur jom moƴƴa ko ɗum ɗo waɗi. On sikku no luttay. Ɓen ɓe empêche men, he, ɓe waɗi hay sabu Guinée ɓe piya. Ɓen ambassadeur ɓe. Ɓe nodda police, ɓen na yimɓe ɓe no ari manifestagol. Yo ɓe ar ɓe gaza ɓe ñamaku. Waɗi Bruxelles, waɗi France, waɗi Sénégal, waɗi Guinée-Bissau, États-Unis on kadi, iɗon anndi. Vous voyez? Piiji goo no ton on duwa uddutude gite. Vous devez voir. Ta waɗu hoore mon aveugle. Ta waɗu hoore mon yimɓe ɓe yiyata. No yontude en, he. No arde. No arde vrai, vrai. Piiji ɗin no tippaade. Laaɓanay ɗo mo kala. Fii bappa maa ko ambassade a deƴƴuno, aray ko wowluɗaa. Fii kaaw maa ko ambassade walla ko musiɗɗo maa, men sokka juuɗe. Ko ɓe yewti ɓe kon miɗo welti o 34 ambassade ɗo. Haɗi min ɗum noy litta. Parce que ɓe no sali diaspora on heɓa kayti. Bus perdi golle mum sabu passeport. Bus perdi kaydiji mum sabu passeport. Ɓe huɗaaɓe no jooɗi, no ñaama mbuuɗi yimɓe, ittina yimɓe beaucoup d'argent. E hoore fenaande, ɓe yoɓina population on. Woɓɓe yoɓa ɗum tawata hettata passeport ji mum ɗin. On sikku non on ara wona ɗon pour la vie, c'est éternel. Awa hannde ɗon, nde ɗon arta e goɗɗo dow tawon ka aéroport. On furkanoto Lagine ɗo jindon kadi. Ça va être clair. Ko mi torto ɗo colonel on. So o ƴettay goɗɗo o naɓa, yo ndaaru tawo ko faamondiro e population on ɗon. Tawata ko mo population on yiɗi. Tawata ko annduɗo problème population on. He Guinéen, he. Taw on jooɗo acciron programme ji mon ɗin goɗɗo. Ça va pas vous arranger. Wata on jooɗo acciron programme ji mon ɗin goɗɗo. Faut pas croiser les bras. Lève-toi, tu vas te battre pour de la réalité. Immo, gollana hoore ma, wakkilona hoore ma. On faamine, hannde ɓen ambassadeur ɓe, alaa ko ɓe gerano e saayi. Ɓe waɗi birdi birdire, alaa ko ɓe geraali. Ɓe tawi ko fo natin, yalti. Hannde, ɓe foppu maɓɓe, ɓe yaltintinnaama. Hannde wonɓe Allemagne e jooɗo wi'a ko colonel Doumbouya monani. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe waɗa ka esprit mon. Ɗon ƴetti mbuuɗi mon, sokki ton fii passeport ji. O ronko hettude. Hannde, ete hetton passeport ji mon ɗin plus vite que possible. C'est ça votre cible. Hannde ɓe wonɓe piirude ɗo fop, ko fii onon non piirande. Ete taw ka fewndo ɗo ko ambassade ɓen wona changede ɗo. Impose on loi ko ambassade ardata kon ka leydi mon. Wi'on so ari so watta ɗum ɗo wonata. Ko ɗum duwa ɗon imposade. On faamine? Ko annduɓe ɓe non nafa kaydi goy mi woni haalande, wanaa feetuɓe ɓen. Annduɓe ɓen intelligence. Tawɓe kaydi no imposaniɓe ka leydi maɓɓe. Ministre d'affaires étrangères on, o immoto jooni fii mum. Ambassadeur ɓe ɓen yaha. Dans quelques mois, passeport ji ɗi wonay disponible. Si tawi non an haray anndaa ko fewndi. Ko birdi birdi woni ko yaltata. Birdi birdi. Donc, ko mi toroto on, Guinéen ɓe intéressé ɓe e heɓugol passeport ji ɗin. Nini ni ambassadeur ɓe ɓen no changé de. Nde ɓe installe, yahe tawe ɗon e conférence ji ɗin. Imposa non ɓe programme ji mon ɗin. Wi'on passeport e ambassade mo won ɗon on. Leydi représente ɗi on ɗin. Ko forcé, ko ma hendo ɗon. Ça, c'est un. Ɗum ko droit mon e devoir. Sabu on ɗum, hannde sa alaa kaydi, a votanta opposant jo Lagine ɗo. Sa alaa carte d'identité, a votata. Si tu n'as pas la nationalité de ce pays, tu vas pas voter. So imili fi heɓugol kaydi mon ndin, hannde ko birdi birdi jokkuɗon. Si ɗon faala heɓon huutoron, si ɗon faala woɓɓe innawa ko campagne, jente ɗon nanon. Ko non goy mi alani, mo alaa kaydi votanta e gooto. Heɓugol kaydi e leydi, c'est très important. Parce que ko ɗum holli ko ɗon jeyaɗa. Ça, c'est un. Si ɗum gasi, aten feƴƴude piiji goo. Mi anndintinna ɗo Colonel Bala Samoura. Colonel Bala Samoura, ko Allah waɗu ma ko wonɗa ɗon. Tu es le haut commandement de la gendarmerie nationale. Tu n'es pas n'importe qui. Ta jaɓu o neɗɗo tuunine. Et regardez cela. Envoyez cette vidéo à Colonel Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie nationale. Oy ko Fatou Gnelloy woni kon waɗde o ettay. Ka aduna makko ɗo ko geri kon pullo Fuuta e zone Lagine on. Ko ɗo Maninka e Soso duwa uddutude hakkille. Kono si goɗɗo no añuma, kala ko haalanɗaa mo e réalité haray mo minimise. Ko ɗo Soso e Maninka duwa uddutude hakkille. Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie nationale. O ko honɗum waɗi Fatou Gnelloy? Honɗum, qu'est-ce que, o ko honɗum waɗi Fatou Gnelloy? Hannde, yo immo o poursuiva mo. Nene Fatou Gnelloy Lagine ɗo. Famille makko on no ɗo. Ko honno o yahata doga, o suuɗo, o yalta leydi ndin, o yaha o daro o yenna o? Pour quelle raison? Ko honno o waɗi mo? O ko militant jo UFDG ni. Sa woni militaire, a woni gendarme, tu es apolitique. Sa winditike ka armée, sa winditike militaire walla soldat, tu es apolitique. Ko état on wonanɗa. Ko e faveur état on wonanta. Parce que ko état on joɗɗinma. Si tawi hannde o jooɗoto, ko ɗum min miɗo wuti ɓe maninkaaɓe. E ala. Miɗo wuti ɓe maninkaaɓe wonɓe ma kellande. Parce que ɓe wona conscient. Ɓe annda ko fewndi. Ɓe annda on to aduna on fewndi. No metti a, miɗo anndi non, o yewoto onon ɓe maninkaaɓe, o yenna o nene baaba. Ça viendra, attendez seulement. Vous les Soussous qui applaudissent pour Fatou Gnelloy, ça viendra, vous allez les retomber. On yi'anay hoore mon. Jowtata. Vous allez voir cela. Ara yaa tawon ko ɗum mi wonno haalande. O yennay on neene baaba, parce que ko ɗum woni commercial makko on. A ko ɗo mi alanta Colonel Bala Samoura 1 franc. Ɓuri fanɗude taw o waɗane chantage. Fii taw critiqué. Ay tun o tooñi, o fenay woni e hoore ma. Accidan e makko. Soofinay mo Amérique ton. Billahi wallahi tallahi. Fii on no woni waɗande o. Ono wama libinande ñeelu. Et regardez aujourd'hui tout ce qu'elle fait. Tout ce qu'elle fait, c'est d'utiliser les images des gens, insulter les gens. Ko ni o jooɗori, o feni e hoore Cellou Dalein, o yenni Cellou Dalein. Woɓɓe nena ɗo, non, elle est battante. Ayo non ɓe kellamɓe o. On yi'ana e hoore mo. Min non ɗo andi ko mi holanta on kon, ça soit clair. Vous allez les retomber. On yi'ay. Onon maninka kellamɓe mo. Walla soso. Sikkuɗon ko pullo Fuuta vanzi ɗon. Vous allez voir. Fuɗɗi taw. Hakkunde Ala, un jour viendra. Elle va insulter même le colonel Bala Samoura. Déjà, elle a insulté déjà. Elle va insulter même le président de la République, son excellence colonel Mamadi Doumbouya. J'avais dit, j'ai mis alerte avant que je rentre au pays. J'ai dit, si on jooɗike haa Fatou Gnelloy yalti, o huway on masiibo, onon CNRD. O déstabiliser on. C'est-à-dire, elle va tenter de vous humilier. Hande non, ko ɗum woni ɗon heɓude. Andi ka ɓe jooɗinoo ɗo, ɓe sikki ko Cellou Dalein woni hersinde, o hettay. J'avais dit avant aujourd'hui, toute une personne qui tente à humilier Cellou Dalein, la personne va retomber. Jooni non, himo yannude Bala Samoura, alaa ko alaa mo yi'ude. Il traite Bala Samoura de tout. Et pourtant, moi, je ne me souviens pas qu'est-ce que Bala t'a fait. Et il y a aucune preuve exacte. Hande sa yi'i yetteteeɗo Cissé, walla yetteteeɗo Camara, walla Condé, no yaha applaudissa ɗon. Ɗum no holli taw, Lagine taw en yiɗindira. Si naa ɗum, si goɗɗo ko mythomane, o critiquay mawɗo goɗɗo, yewre fenaande, o tooñay, o yahay on kellanii mo, on hettay. Hande, ko waɗi kon fulɓe ɓen mo artirde ɗum e sosoɓe ɓen e maninkaɓe ɓen, on yi'ay. Ko ɗum ɗo non woni men yiɗanaano. Si tawno ɗum on jaɓuno tawtuɗon, rewnuɗen mo ko sariya newuɗen mo, on heɓataano ɗum ɗo, et puis on gaynaali. O huway on. O fuɗɗike taw, o fuɗɗori taw Bala Samoura, attendez seulement, no arde. Ko tekke ɗen ni, dolle ɗen no arde. Ko min non wonno le haut commandement de la gendarmerie nationale. He, faut pas tolérer. O dogi o acci ɗon nene gooto makko. Ko rewayno e makko kon fof rewno e makko directement, parce que ko woni ko waɗugol ko bettiyaagal, foutaise. Honno yennirta o deuxième personnalité de la République? Hande ko ɓe nangi Alpha Condé heññi mo e joge. Si ko ɗum mettuma, a dogataano Lagine. A jottono. Ça soit clair. Kono yennirta o. Ko ni o yenniri Cellou Dalein. Tout le monde connaît. Awa Lagine ɗo, wonɓe joɗaade ɓen sikka, awa si transition juuti walla raɓɓiɗi, ça va tout se retomber. Il y a tous les opposants. Ça va se savoir en Guinée. On faami ne? Donc, oɗo, so on wattanaali la, déjà ndaare ɗo. Regardez cela. Regardez cela. Ndaarane ɗo hoore mon. O traita o de tout. Ko kanko soki Ousmane Gnelloy. Ko kanko wawma libinande Gnelloy. C'est-à-dire, ɓe ƴettay sabuuji bonɗi ɓe fawindira. Ɓe fawindira. Ko mbol na addande ɗum piiji. Ɓe fawindira. Ɓe tooña. Yimɓe ɓe jooɗo, wiya no, sont victimes, ko tooñaaɓe, ko waɗiraaɓe nii, ko wattiraaɓe nii. Mo kala no tooña. Mi holla on ɗo exemple. Debbo noddaynooɗo lan. Inna, paykun saare, min mi yennataa, ko mi ɓiɗɗo waliyu, miɗo wattitiri nii, min ko nii, walla ko nii, walla ko nii, walla ko nii. Holla on ɗo, kono oɗo addani lan ɗo. Je vais faire passer cela d'abord. He? Awa jama welay woni. Non, min ɗum ɗo déjà, j'ai déjà vu ça. Ɗum ɗo Bala Samoura, no metti ha. Min mi produisata yo pullo yahu sosojo walla maninkaajo. Je n'accepte pas cela. Ndaare, ndaare ko woni traitude Bala Samoura. Regardez cela. Et ça, c'est pas normal. En duwaaka acceptude ɗum. C'est pas normal. Sa yiɗaa mawɗo ma yawe, sa yiɗaa lanɗo ma on yawe, wata jaɓu goɗɗo yawo lanɗo goɗɗo. C'est clair. Ndaare ko woni, o un vrai marabout, le haut commandement de la gendarmerie nationale. Deuxième personnalité république on ɗo, la Guinée. Ndaare ko woni mo traitude. Regardez cela, hein. Pour quelle raison il fait cela? Ko ɗum min, les Soussous doivent apprendre. Les Malinké doivent apprendre, les Forestiers doivent apprendre. Enen en wonaa contre gooto. Kono ɓe ka RPG no duwa anndude hari o ko intérêt mun jokki ko en fait. No yurmi vrai, je défends pas Bala Samoura, mais ça fait mal. Parce que o tooñay mo woni. Ko ni kadi o yalti, o tooñiri Cellou Dalein. O yenni Cellou Dalein, o créé des fantômes, de tout et de quoi. Ko min daaroton. Ɗo yon inno mi ar mi ɗaɓɓa golle, ay, a onon gollon. Oɗo no kirɗi quoi. Hein? Regardez cela. Ça fait pitié. Hino yurmi quoi, en fait. No yurmi vrai. Hino yurmi trop même. Ko tawata o neɗɗo ɗo kanko, ko yennugol yimɓe, traita yimɓe. Ko ɗum kadi woni golle makko ne, hein. C'est comme ça, elle s'acharnait. J'ai fait montrer des preuves, des preuves, des preuves. Sur beaucoup de choses. Piiji buy mi yaltini e hoore makko. Hannde non, ko Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie nationale, o yanani. Parce que tout simplement, o utilisaali o no faalirano. Awa mi haalana on huunde wootere. Ɗi piiji ɗo, ɗum si accaali, ɗum ittata heen. O ɗo ko ma o arrêté, o darne. Ko Cellou Dalein o jokkuno. Hannde mi yii mo waɗi vidéo. Dites à tes militants de me laisser tranquille, je te laisse tranquille. Ha, a taway ɗon justice on. Taway ɗon justice on, ça fait mal. La famille de Bala Samoura doit se lever contre cela. Ɓeyngu Bala Samoura doit immaade lutta contre ɗum ɗo. Parce que ɗum ɗo ko immagol tun tuunina goɗɗo pour rien du tout. C'est pas normal. Jama, mi holla on taw fii aduna, ato e muutaade. Mi holla on ɗo debbo noddaynooɗo lan waajo. Min mi ŋalɗi hakkunde en Allah. Ayande mi nani on no yenna ɗin hoyreeji. Ko ɗum min ni on. Baaben ma no waawi wonde waliyu, neene ma wona waliyu, kono hara na waliyu, hara ka feetuɗo. Min kam mi yi'uno ɗum ɗo, âme et conscience, mi tawi hino yurmi. An won ɓuri ka ande, ko tuma neɗɗo faamini no moƴƴi ara himo boni. Allah yiɗaa ɗum. Sa yi jama, sa yi piiji goo heɓi goɗɗo, anndu himo ɓaawo mum. Tagaaɗo, si a faala anndude si mo moƴƴi walla si mo boni, ndaaru jikku makko ngu. Mi jonnay on ɗo huunde, si mi yahoy Dakar kadi, mi yaltinoya e audioji. Ko tawata on neɗɗo no waajo, "Paykun Saare mi jeejiima fii Allah, min ko mi ɓiɗɗo julɗo, yennata." Heɗoɗon ɗo, accon hakke ko nanɗon hoyreeji ɗin kon. Partagez la vidéo, ɗum ɗo no duwa jannude neɗɗo kala ɓeydana mo hakkil. Musidɓe fulɓe, changen système men on. Heɓen stratégie foruɗo. Ta gooto faamin no moƴƴere no boni. Ka mi nanuɗo ɗum ɗo, mi sintiri taw. Hari mi wayri yi'ude lan sikkude o yaltino e social media. Ay, mi yi'i taw mi wuuɗi. Est-ce que vraiment vous voulez? Si ɗon faala yi'ugol inne lan wi'i mi holla on. Kadi non min ko min tuwaay kadi fermude hunduko kon, parce que o waɗi ko hawni. No yurmi ha. Ka mi yi'uno ɗum mi tawi non. E jaani siga ɓe yimɓe ɗo. No lutti. Yeah. En critique mettata lan. Faala ɗo yo critique an, mono faala wi'a lan ko mi illettré. Faala wi'a lan Paykun Saare tu connais rien. Moi, j'accepte tout. Min mi acceptay fow. Min kala ko traituɗaa lan, mi jaɓay. Parce que ɓe wolede bona ko tawrede boni. Ay, mi yi'i on no yenna ɗi ŋoyreeji ɗo. Min e jama, y a des personnes comme ça qui fait comme ça. Remontez, s'il vous plaît. Mettez, taw ŋersir goonga kan. Ko ɓe faaminayno yimɓe ɓen kañum ko iwdi waliyu. Na yimɓe ɓen no moƴƴi. Hara ko birdi birdi. He! Hakkunde Allah. Vous voulez voir vraiment? Ndaaron ɗo haaju jama. Ok, je vois qu'il y a des gens. Min ni on Facebook kon jooni welay woni. C'est des nouveaux dossiers. Hannde kadi tolérance alaa. Aroɓe faami. Et puis ɗon ka télé. Mi joɗɗinay ɗaara écran ma on e vidéo ma on fof no yalta. Ara miɗo jooɗi ɗo min numa. Ko programme. Min ko mi landaaki on. Min mi yii fa laɓɓe wi yo mi waɗu ko mi waɗay. Ndaare. Allahu akbar. He, min miɗo ŋalɗi quoi. Je vous dis, hein, miɗo ŋalɗi e o debbo ɗo. Billahi, je suis étonné. Ko ɓe wonno faaminde no moƴƴi. Nane ɗo, hein. He, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum ɓe wi tagaaɗo reeno. Annda haa on to yahata. Annda on mbo wowlidata, annda ko jokkuɗa. He. Adama. Subhanallah. Et pour quelle raison? Ah, o kañum kadi o acca Allah direct o daro e noddugol la. Pour quelle raison? Awa, y a des dossiers qui vont monter sur les toiles. Ah, sa noddi la mi kupi, ko ɗum waɗi? Putain de merde. Conscience ma, Paykun Saare, il était intelligent. Yeah. Ñande fini weeti o, ñande fini weeti. Min ne, alhamdulillah. Billahi, wallahi, tallahi. Parce que je laisse pas les âmes me guider. Kono piiji yaltoyay. Ɓaawo ɗon anndoyto ko homɓe wonnoo ɓaawo piiji buy. Ay tun ɓe memminii lan ka social media. On yiyay ko yurmi hakkunde Allah. Regardez cela, mi hollay on tun. Non, on doit anndude. Ko ɓe yaltata e no bonnude innde Paykun Saare, Paykun Saare no boni, no waɗitiri ni. Paykun Saare ko miniki a sooki. Ala. Oh, ndaare ɗo, regardez cela. Allah warata o. Ɓe fiyo ɗum yellanta nene goɗɗo quoi. Adama. La ilaha illallah. Si rewɓe goo puusaniima ɓe ɓaallo ɓe yennete nene. On peut faire ça. C'est pas bien. Ko ɓe faaminta no moƴƴi, faamina tout va bien. Rewɓe gon to si ɓe buusaniima ɓe ɓaallo ɓe yennete nene. E ala. Ndaare ɗum ɗo comportement. Jama e, ɓe faaminay ɓe no moƴƴi fof ɓe moƴƴa. Ça fait pitié, ko ɗum ɓeynata Allah ta weetir jemma. Allah ta weetir jemma. Ko ɗum, beaucoup de personnes tentent à me détruire. Ɗon anndi ko ɗum buy yennirta lan. Je vais vous dire ça ce soir. Min si min ni a feƴƴata ka page an ɗo, a feƴƴata. Quand je dis je veux plus de toi, je veux plus de toi. C'est pas bon. Ta añu goɗɗo haa yenna wawɓe makko ɓen. Ko ɓe non noddayno lan. Fay ara ko kamɓe neli lan kadi mi yaltu mi yenna ɓe inna kadi. Ɓe yaha ɓe faamintinnoy ɓe moƴƴi. Minen kono mi wi'i on. Kala ko ɗum waɗi si mi wi'i. Kala ko neɗɗo waɗi. Ɓaawo. Allah walle hara ko ko moƴƴi de. Min e Maymuna Bari meɗen haɓi mo haɓi lan. Noddi on haa mi ronki mi amukanama. He, neɗɗo. Sa golli ko moƴƴi, a hettay. Sa golli ko boni, a hettay. Tout ce que tu fais dans la vie là, ça va venir devant toi. Inna way. On anndi, faut jamais faire semblant que tu es bon, tu es gentil, hiɗa moƴƴi ɓuri moƴƴa. Tagaaɗo tun si o change stratégie makko on, la personne va être retombée et tu vas voir le mal. Ko ɗum tampini buy. Faamingol no moƴƴara no boni. On anndi adi pullo laamo la Guinée ɗo. Ça, je vais dire aujourd'hui. Ko fulɓe goo woni faalaaka yo pullo laamo. Hakkunde e no woodi fulɓe hannde wonɓe combatugol fii ta Sellu laamo. Je le sais bien. Je connais ce genre-là. Wallahi haɗi laamu ɗen ɗo ko fulɓe goo woni ɓaawo. So stratégie ji change e nder Conakry ɗo, fulɓe goo no ɓaawo. Meɗen anndi. Yeah, on connaît. Meɗen anndi ɓe, iɓe anndi men. Ɓe anndi non ñande kala kadi men memminanii ɓe. Conakry jappay, ɓe suuɗoto e nder Lagine. Ma en tun, na hannde ko yeeso anndoyto. No woodi fulɓe wonɓe piirande intérêt ji mun ɗo, on vous connaît. Meɗen ga, meɗen observe on, ko ɗum mi sokka juuɗe. Si dans mon coin, tu me prends compte, têtu. Et les jours, je vais sortir pour dire que, ouais, c'est telle personne, c'est telle personne, c'est telle personne qui a produit telle chose et telle chose. Ko nden ñande anndoton. Et il y a des Peuls. Et il y a des Peuls parmi les Peuls aussi qui ne veulent pas aussi Cellou Dalein devienne président. Parce qu'ils sont leur haine. Ɓe mari nden ɓernde ɗon. Ko ni ɓe wa'i ɓen fulɓe ɗon. No ɗo wa'i ni, faami na ari no moƴƴi, hara no anndi no boni ka nder ɓernde. Yaltina jikku mun ngun tawata fii feere alaa. Anndi ɓe ni jikku ko jokke. Kono si juuti laaɓay. Yeeso ɗo seeɗa laaɓay. Aro yahay taw on wayi. O yii goy. Ɓe fulɓe tappaynooɓe ɓernde fof wiya ko fii yo Cellou laamo. Awa ɓe yahi dow ton ɓe deƴƴi ka. Sont calmes. La tension est maîtrisée. Hannde ɓe wayi wa hibbaaɗo ndiyam. Deƴƴi hokko. Ça ne parle pas. Mais on alaa hunnduko wowlugol fii ɗum ɗo. Sosta. Haalata. On ŋeƴƴata, on wowlata, watta. Ko min tulle wayi ɓe haalande goonga, hara ɓe détestata, ɓe wata dirbilgol ko mi haalani ɓe kon. Eya na, mais na hannde anndoton. Ko yeeso ɗo seeɗa anndoyton. Qui est qui, hombo woni hombo. Aray non, pullo laamoto ɗo e nder leydi Lagine ndi. Parce que siga men no wooda. Men haajaaka e kon goɗɗo. Kadi gooto hulɓintaa men. On n'a pas froid aux yeux. Yeah. Mi haala ɗon ɗo huunde wootere. Billahi wallahi tallahi. Colonel Mamadi Doumbouya wanaa o neɗɗo bonɗo. So tewtuno esprit ji woɓɓe goo, o sahimbinayno buy e faaleeji ɓen. Yeah. Ay ɗon anndi piiji bus waɗi. Hari hannde buy duwanooɓe wareede no woni ministre. Kono ko ɓe tampidi e men kon fop, hannde a nanta ɓe wowla fii men. Hannde ndaare ɗo e nder commune ji ɗin. Honto o jeune waɗana hay maison de jeunes? Ɗum ɗo sinaa min haali watta. Hannde jeune ɓe wonɓe ɗo ɓen, ɓe wolata fii maison de jeunes, ɓe wolata fii électricité, ɓe wolata pour rien du tout. Ils sont en train de saboter le pouvoir. Soi-disant, il n'y a pas d'électricité en Guinée. Min ni ɓe ya électricité. Courant no woodi la Guinée e quartier ji ɗi mi woni ɗin. Quand même, je mens pas dans notre quartier. Mais hannde, il faut que les Guinéens voient savoir la réalité de la capitale. Anndon wi ko honɗum fewndi ka saare Conakry. En temps réel. Anndon way ko ɗum ɗo fewndi nder ga. Ɗum ɗo woni ko woni ga kon. Hannde on nanay ɓe wiya, "La Guinée est mal barrée, la Guinée se trouve en danger." Ɗum fof ko birdi birdi. CEDEAO ko yi'oton ko. Ko mafia. Ko penaale. Union africaine ko fenaande, Nations Unies ko fenaande. Ndaare tun tawo. Si tawno exemple que je vous donne ici, si Umaru Sissoco Embaló n'était pas un homme, si tawno naa o gorko, haray no nini ɓe wayliti Bissau ko militaire jogiti ton. Yalta fus, mais c'est pas un colis, c'est un général. Vous comprenez? C'est un général. Hari, déjà, yo yii, kamɓe CEDEAO ɓe windi lettre. On condamne le coup d'État à Bissau. Nous sommes pas d'accord. Ko ɗum ɓe waawi. Rien que cela. Mali, o yi fus ɓe waawaali waɗde ka. Mi nanno woɓɓe no inna, "Ah, so raɗike Faransi, ko ni watta, ko ni waɗata, ko ni waɗata." He, rien absolument. So wi Faransi o seeku ka leydi makko Mali, ɓe seekay. Et puis ambassade on yahi. Est-ce que Mali continue a ngurdam maɓɓe ɗam? Awa taw on base e ɗaynugol Guinéen ɓe ɓen. La Guinée ɗo, ko enen waawata régulangol hoore men problème ji men ɗi, you know. Ɗo. Enen waawata e régulangol hoore men si marsay, si marsata, marsata. Ça va? Si marsay, marsa, si marsata, marsata. Donc, ça soit clair. Hannde, Guinéen ɓe wonɓe ga ɓen, hiɗo jooɗi wo no habbi CEDEAO, no habbi Nations Unies. Pourquoi pas vous? Honɗum Kono habboto ɗum goɗɗo à votre rôle. Habbora goɗɗo rôle ma, habbora goɗɗo golle ma ɗe, habbora goɗɗo ce que tu peux faire pour toi, habbora ɗum ɗon goɗɗo. C'est tellement honteux. Moi, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, qui me suivent en distance, le rôle qu'on doit jouer, c'est nous-mêmes qui doit jouer cela. Goto wallata en. O yiɗo sino marsude no ɓutti, ɓe hajaka. Ko hande ta on to ɓe, on nana ɓe yawo sanction no e hoore la Guinée. Sanction on no. Ya quelle sanction? Nana ɓe ya, ah, mbuuɗi ala ka banque, ko fenande. Inno ala mbuuɗi. Mais ko woni kon feƴƴude la Guinée ɗo, c'est clair et net. C'est clair et net. Hande opposant on fof deƴƴi. Tous les opposants sont calmes. Hande ɗon nande opposant jo gooto no ŋeƴƴa ɗo. Hande ko lutti wonɗo wolde fof ko Cellou Dalein. Gooto pet, Salima man, iɗon e jamaani ɗon maamu. Hande ko Cellou Dalein tun woni haalude. Hande a yiyata Ousmane Kaba, a yiyata Bah Oury, a yiyata Docteur Fayamini Mono, a yiyata Lansana Kouyaté. Est-ce que ɓen no haalude? Yeah, est-ce qu'il parle maintenant? Aliou Ba Modèle, est-ce qu'il parle? Hiɗo yiide ɓe haala, si vous voyez, vous dites oui. Honto on no yiide? On yiide ɓe e télé? Ɓe accidi en e hoore men. Ko tuma ɓe anndoyi ɗo fuɗɗike hoyde wo kadi ɓe ara. Hiɗon yiide ɓe waɗa? Vous voyez ou pas? Posez-vous des questions. Hein? Posez-vous des questions. Ok. Ah, honto on ɗon yi'ude? Vous ne voyez pas. Parce que buy e maɓɓe sont vite trompés. On yiyata hande kadi. A yiyata, c'est fini. Parce que ɓe waawi ɓe. Ɗo yiide ɓe télé, ɗo yiide ɓe téléphone. Sont calmes, parlent plus. Parce que quant à eux, ils sont plus réussis à leur mission. Hande mo wonɗe wolde ɗo fop fii laamu, Cellou Dalein tun. C'est dans ces vidéos, je vais dire. Eh, Ba Ousmane on yar le grand. Hay mi yejjitino fii on. Fe, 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 j'ai oublié cela. Ba Ousmane, mi yejjitino. Yejjitino. Eh. Awa jama, ɗon ɗo anndude ko honɗum e réalité woni e leydi ndi. Kono tan on juutiri non, ko non opposant ɓe ɓen woni lannirde. Hannde sa ndaari, sukaaɓe buy wonnooɓe wolde ka UFDG, naɓaama ka CNRD. Mi anndaa si ɗon wattani yilay ɗum. E ko duwa ɗon kon haalude, on alaa haalude ɗum. On faamii ne? Hannde, sukaaɓe bus wonnooɓe haalde au sein de l'UFDG e rewɓe, worɓe buy no ton hannde, woni directeur, woni, c'est-à-dire ɓe pooɗude yimɓe ɓen. Au longueur de temps, ɓe récupéra sukaaɓe ɓen. Bus, ɓe naɓa. No arde, on yi'ay, on taway haaju no fokkiti la Guinée. Yeah. Si en wonay ɗo, en heɓay comme Umar Sissoco Embaló. Kono ɗum ɗon ɓe ari ɓe turnini on hakkille ɗen, on anndataa jooni ko fewndi. Ɓe ɓe alaa golle no ara ɗo no bolco balcanno fii CIFD mum fenaande. Hara ko woni kon ka terrain ga ɓe alaa yi'ude. On faami? Hannde, ils sont pris. Ɓe fuɗɗike. Buy kay no ɗaɓɓude posji. Kamɓe kadi ɓe alaa hawjude. Ɓe ndaaray kala élément tawɗo c'est pur. Ko vrai. Ɓe récupéra. Sonkata goy. Ŋeƴƴata. Gerata. Piro alaa nder ton. Ko stratégie. Parce que onon kaalisi ko joguɗon kon, ko ko maron. Naa ko wallitoron. Ko stratégie, ɓe aray ɓe engagina ma, ɓe nama ya waɗu huunde kaari. Ay ka Guinée, waɗange ɗum ɗo, oɗo service men halfinima. O yiwano Bakary Koné ka. Vous voyez comment ça passe? Abbe tu no arde. On yiyay ɗo bus. No nomee ɗee balɗe, woɓɓe ittee, woɓɓe nomee ton kadi yo. Ndaare tun wano ka CNT. Ɓe ƴetti ton Mamad Took, ɓe ƴetti ton sukaaɓe fulɓe bus. Hannde no ton, est-ce que ɓen no yaltude wowla fii transition? Ey no ton kadi sukaaɓe wonɓe ɗaɓɓude fii yo naatu ka CNT ton, miɗo anndi. Men min accu an alaa. La anndi ko ɓe on ɗaɓɓude ton ko fii yo ɓe heɓu. Ko ɓen non imposoyto, wi'a on awa transition on ko maa juuta. He awa ko ɗon non jottoɗon e ɗon. Hara colonel on no jooɗii ka palais mo abbi. On CNT mo yiɗon ɗon, hara kadi ko sukaaɓe fulɓe yaltoyta wowla. Tawta on suma non ko yehi. Ko on suma non anndoton ko honɗum woni honɗum. Kono piiji ɗin fow, mo kala e ko miijotoo, ko Alla anndi ko watta. L'homme propose, Dieu dispose. C'est ça la réalité. No arde. Ko woni tun min, min ko mi innata on. Ɓe jooɗiiɓe fop sikki ko Cellou Dalein woni fallude. Ko hoore mo on ɗon fallude. Ça viendra. CEDEAO Alla lancay on parce que on janfike neɗɗo Afrique, Cellou Dalein. L'homme, il faut que les places qu'il faut. Il faut reconnaître son travail, sa capacité. Comprenez? Mais, min kala ko waɗi ɗo, ɓe innay ko colonel Mamadi Doumbouya, ko ni, ko ni. O yande, ouais, même Foniké Menguè, hannde o woni tête FNDC. Parce que ɓen wonnooɓe ton, hiɓe anndunooɓe désespéré. Mais pourquoi? Je vais vous dire quelque chose, on les soutient. Mais Foniké Menguè, selon source ko men enndinoo kon, so jaɓuno wonugol hay si ko ministre de la jeunesse, walla ministre, so wonno ka CNT no moƴƴuno. Kono hay ɓe anndi, ɓe proposani mo ministre de la jeunesse on, o jaɓaali, ɓe jonnaali mo ka CNT. Hannde so inni o wonay, o woni président, c'est-à-dire les coordinations ou bien le président de FNDC, je sais pas. Ça sera quoi? Kono woni objectif on? C'est ça, na mouvement on darton. C'est quoi l'objectif? C'est quoi le projet? Ko ɗum, anndi, buyno ga. Huunde nden, na mouvement on tun. Ko kon woni résultat on ko, en fait. C'est ça. On faami ne? Abbe tun piiji no arde. Hey, ce qui est fort est fort. Ah, min on ɗo ko mi anndi. Jon ɗen heɗi. Ko honɗun aroyta ko toriɗen ko bon sens ka FNDC. Je souhaite bonne chance à Foniké Menguè et toute la jeunesse guinéenne supporte cela. Kono enen ko honɗun saliɗen hannde kadi. Min on ɗo ko mi sali, et je répète encore. Hannde kadi mi jaɓataa Pullo Fuuta waree. Mi jaɓataa ɗum ɗon. Kala ka mi tawi Pullo warete, min on mi jaɓataa. Si tawi non ko Lagine foppo haldata fotta, wona ka FNDC. Fii si tawi huunde proposama, yimɓe ɓen jaɓaali, la d'accord. Kono hannde, oyi goy, ko feƴƴinoo tan Alpha Condé Kouroussa, ka hoore tooluje ɓe waro yimɓe ɓen. Foppo no anndi ɓe Kouroussa ɓen no anndi. Ko mi torotoo Fulɓe ɓen, tawi jaɓu hay gooto jida en, fii en yahu maayoyen, e hoore ko résultat alaa. Muttaaru Jallo fii on, on wonoyay ɗo duuɓi 10 kadi o artoya ɗo. Ko ɗum Lagine no maapini maapina. Kono hiɗen jokki destin on. Hiɗen jokki destin men on. Yeah. Mais résultat, ko woni hannde kadi en jaɓataa wareede. Parce que hannde si a naati e nder commune de Ratoma on, a taway neeniraaɓe buy no fesi ka ɓerɗe mum. Woɓɓe ɓiɓɓe mum no fella haa ni no waali, gooto wallataa. Hannde Jeunes de l'Action ɓe duwaaka yejjitede parce que buy no ton sont dignes, c'est vrai, sont hot. Pauvreté dans la dignité. Mais no satti. C'est tellement dur. Sont toujours victimes. Et ça ne restera pas comme ça. Il faut que ça change à l'Axe. Il faut que l'Axe brille. Ko ma l'Axe wangal heɓa luminosité mum. Hannde kadi ɓe yaltata, ɓe piye, ɓe wari hoore fenaande. Ɓe wonɓe wolde ɗo poron paranno fop, a konta e wonɓe ɓen Conakry. Tu vas les compter, hein? Les gens qui parlent là. Paykun Saare, ɲaa, ɲaa. J'ai vu un con têtu qui vit à Canada qui dit qu'il me donne 72 heures à Conakry. Est-ce que tu me connais bien? Anndi sa anndaa goɗɗo, hara ka téléphone yi'ataa mo ɗoo nii, a sikkay ko ɗum woni en réalité on. No yurmi, ah. Mi yon no wi'a: Je te donne 72 heures. Min sa ari Lagine ɗoo ne, artu haa ka aéroport, mi yahante. Yimɓe feetuɓe quoi. Ɗum no jooɗii Canada. Min hay payle an no Canada ɗo, soofinooje ma nantondira abbo tun. No arde. Soofinooɓe ma soofa ka jooɗiɗaa ɗon. Déjà, j'ai vu tout ton contact. Lanndo mo arata ka mun ɗo ɲaama ko hombo woni min, o haalante. Ay non ko min kambanɗa. Anndu an on en yaaya annden ko hombo woni gorko. Lanndo moƴƴa non fii kambanɓe lan ɓen fof ka Facebook ɗo konto men sakkitori. Annda lan woni koy. Anndi sa annda goɗɗo a fijira e makko a yaha. Koni. Mais a annday. Sa annda lanndo a annda. O si pute tewtike ɲebbe ƴawi, a yi'ay ko feƴƴata kon yeeso, nani? Mo annda yo lanndo. Ay paa kalawal ngal mi fermiri ɓelɗal ngal ɗa. An si la yaafo ma. Mi alaa haalude hay fus. Ara yaa yi'a. Ça soit clair. Billahi wallahi tallahi. Ko haaluɗaa ko waɗi 72 heures. Waɗaali ka. Amin ko mi hatta ko mi wowlata. Ko an tigi yaltata ɲande ko wowloya. Wi'a way, mi haaluno ɲande ko goɗɗum Paykun Saare hino ko waɗi lan kon. Windu mara en, nous sommes le 4 février. Enen ɗiɗo en annday ko hombo woni gorko. A yennii lan, mi anndaa ma, a anndaa lan. Mi ɲaamanaa ma, mi joganaaki ma. Si miɗo yaafo ma, ɲande yawmal qiyama, Alla yaafo lan. Ko ɗum ɗon. Min non mi haalante kadi. Préparo de. Préparo kene e gundo. Tu as un combat avec un homme. Mi haalanii ma no min mi yiɗaa gertagol pullo. Kono an on, mi frappete yiya. Sa faalano yaltu wola kala ko faalɗaa. Lanndo moƴƴa ɓe ukkiiɓe an fof e hoore tooñe konto men seedi. Woɓɓe ay koyɗe ɗen hello. Woɓɓe ɲiiƴe ɗen iwi. An kadi e yaya annda kii kii. Yeah. Maru de mi haala, et puis kadi min ko mi watta kon fof mi sutta maru. Sa araali haa 72 heures timmi, ara e hebulo ko watta kon. Ɲande o préparo de. Accu ko Alla. Min kay miɗo acci ko Alla. Mayin tun. A wi 72. Et puis, yinkoy koy alaa hay ko ɲaama. Alaa motif. Min hay ukkiiɓe lan go ɓortike ɗo tuube mun ɗo, ka Facebook ɗo ɓe ɓorti haa laaɓi, ɓe reconnaissi ɓe ɓorti. Ɓe na birdi birdi, la ilaha illallah. Mo anndaa toori ƴakkay. Mo anndaa toori ƴakkay ndi. A yenni lan mi wi'aama mi waɗaama ben ma na an jeyi. A ukkike lan e hoore tooñi aduna o fof yi'i. Y a pas de souci. Mahe. Anndu tun ɗo ko wolɗaa kon a waɗaali de. Alla walle waɗaade. Ko coggu biye non faalaɗaa, ɗa waawi wowlude. Ara ɗon, on mo arata ka mun ɗon, Canada ɗon, wi'a mi yo jonne coggu biye, o kupane biye ara Lagine. Min mi kupante. Araade, sa araali waɗɗaa ko wi'ɗaa kon. Haray anndu hay si waɗi hitaande, hay si waɗi duuɓi ɗiɗi. Anndu enen ɗiɗo aduna on wowlay. An tigi yalta haala. Min non haalan ma. Maru ma annditoɗaa. No ila, min accu an alaa ko feni kon. O wowli e hoore ko alaa seede. O feni e hoore an. Aduna fof yi'i tawi o feni. Ay min, o anndaa vie an. Min ber annduɓe lan ɓen no anndi ko goɗɗo sa hokka lan faalaaka. Kadi si laamu jonni lan mbuuɗi, ça n'engage que moi. Ko kamɓe anndi ko yi'i haa jonni lan. Si ɓe jonnal lan kadi, c'est pas le problème de quelqu'un. Kono si goɗɗo naati e surface ma e hoore tooñe, hollu mo keeki. Si Allahu lanɗo on jaɓi. On verra. O yi goonga, mi wowli ko feƴƴi kon Mamou, fii wujjayɓe ɓen. O yi ko feƴƴi kon ka. Min birdi birdi alaa, min ko preuve. Si mi haali huunde, a déconti tawi min fenaande alaa, e ko min waawi fermude sekko goɗɗo, ara e gerata. May. Ala nana. Mo tooñii ma, accu ko Alla. Si paygal ngal jali ko muskila. Yo Allah muñño en, yaafo en. Ɓay o gasa. Allah. Sa anndaa goɗɗo, haray a anndaa mo. Sa anndaa goɗɗo, haray a anndaa mo. So yi'ii hannde buy no mono, ko parce que enen ɗo en waawi hawtinirde, en waɗi goɗɗum. Parce que min ko mi ari ka réseaux sociaux, mi change stratégie an on, mi haala non ko objectif mi jokki. En wonaa mone hay gooto, kono de un, sa yiɗi leñol maa ngol ko yaa dandu ɓe, danda ɓiɓɓe julɓe ɓen. Ko woni dandugol leñol mum ko wolangol ɓe ko moƴƴi kon. Hannde si min ka pullo ware, tawi ko on litti mi meeli. Si min ka pullo waretaake, ko ɗum mi jokkata. Hannde si mi ka pullo gañoto, tawata na yo piye. Hannde ko honɗum ɓuri kaande tuma yi'uɗaa mawɗo no bentee ɗo? Ɓe wonɓe wolde ɗo fii CIFD, ɓe susta e tippude Lagine ɗo. Hay ɗo ɓe susta arde. Ko jooɗagol, ukka jama on e tana. A yo ɓe artu ga. Min mi nalta ɓe artu. Kadi e hino ko metti ɓe kon fof ko fii min ni hannde kadi si tawi mbuuɗi ko yimɓe ɓen wallini kon hettaaki, gooto wallinta. Ɗum le ko ɗum fulɓe ɓen no heɗoo mi, parce que ɓe anndirimmi ko ɓe anndi kon. Kadi yaye jindo e nder page ji ɗin fop, alaa page suivaaɗo ɓuri page an on. Parce que fulɓe ɓen no anndi ko mi wolanta ɓe kon ko ko laaɓi. Pos, na tooñe. Gerata. Kono enen hannde ko faalaɗen, objectif men ko yo Cellou Dalein laamu. Hannde kadi ko faalaɗen, en yiɗaa pullo waree. Hannde kadi ko faalaɗen, en yiɗaa yo pullo soke. Ça soit clair. Kala marɗo stratégie goo, hara na yo yalte ka hoore laawol kaaƴe fere yimɓe felle, piji yimɓe bonne. Enen en faalaaka ɗum ɗon hannde kadi. En waɗi ɗum duuɓi 11. Hannde ko njelo marɗen handicapé. Goɗɗo no occupé e ɓen. Ɓen no tampi ɗo, woɓɓe no waaƴi ɗo. Piyaa ɗo hela. Mere fus. Haɗaali laami ɓen laami. Kadi, e hino ko mi wi'i. Mi wi'i si élection waɗay Lagine ɗo, tawi wanaa Cellou Dalein laamoto, Alla ta élection yahe. Sabuna si goɗɗo laamike, tawi ko wawɗo wa Alpha Condé, haray hannde ko honno pullo gerdata? Haray ko honno pullo watta e ndi leydi? Oɗo hannde, Colonel Mamadi Doumbouya, o susta ƴettugol ɗo finkaari, o fewtina pullo Fuuta. Il peut pas faire, je pense pas. Ñande o waɗi o, yey ko min yaltanta mo ɗo. O mari ɗo famille makko. Hannde o susta ɗum. Kala ngal, so tawi marsata ko yo yahu. Kono no ɓoylanii mo ko ƴettata kural o fewtina ɓiɗɗo Guinée. Neene makko no ɗo. Susta ɗum. Hannde ko ɓiɗɗo Guinée ɗo. Si tawi non ko Cellou Dalein laamoto min, je suis prêt à tout. Kono si tawi, kono Alpha Condé ardi ɗo non, laamo waɗa leñi leñi, sendindira fulɓe ɓen, piya ɓe, jatta ɓe, fii ɓe mari jawle. Min na ka tigi ɓuttinanoo e woni. Si tawi non waɗi ɗo pen élection, ko Cellou Dalein laamoto, haray miɗo wakkili. Déjà ɓe fuɗɗike wi'ugol taw, duuɓi Cellou Dalein ɗin no toowi, duuɓi Cellou Dalein ɗin no waɗi nii. Ok, awa en imposoto ɗon, min kadi ko min nata fulɓe ɓen fop. He, en gaynaali he, on yi'i ɗon mari stratégie, kono on tawi ko min ɓuri on huɗeede. So on wi'i ko yo Doumbouya yaw na Cellou laamoto. Déjà taw, ñande kala ɓe wi'i ko constitution walla référendum go windeteeɗo, on yay ko feƴƴata kon. On suma non en gerday Lagine ɗo. Ko on suma non anndoton faasiji an ɗin. Pullo daɗa e ndi leydi darurin. Mi ñaamantaa ko gooto hay fus. Rien absolument. Kono si tawi kala laamotooɗo ɗo hannde kadi, tawi pullo teddintaake, respectetaake, on tigi furkannoto. Yeah, ça soit clair. Menen ko min woni piirude ko fii yo Cellou Dalein laamu. Si ɗum woopii, min ɗaɓɓa opposant Paul walla Pierre. Esiraaɓe Ali Balde, welcome, ko yiɗo wo ko muññagol. Min ɗaɓɓa Paul, min ɗaɓɓa Pierre, min ɗaɓɓa qui ce soit. Menen ko min faala ga ta élection yahe. Ko yo Doumbouya ƴettu tun Cellou Dalein joɗɗinoya ka palais. C'est ça notre objectif. Min si mi landa, élection yaataake Lagine. Rien absolument. Ko yo ƴette tun o joɗɗinoye. Si ɗum marsata, honɗum piirante? En piiray ɗoo findu en anndaa yo laamu en. Waɗay ko Alpha Condé wi'i en kon. Non, non, non. Fais pas cela. Yeah. Billahi wallahi tallahi. Poro. Jooɗee ɗon. Min on ɗoo mo mi piirani on, e mo mi piiranta on fii yo laamu Lagine ɗoo. Ko neɗɗo gooto pet. Ko Cellou Dalein. Si tawi naa on, mi tefa opposant Maninka, mi tefa opposant Soso, mi tefa opposant qui ce soit. Si naa UFDG au pouvoir, mi tawta yo élection yahay. Mi tefa Paul ou Pierre. Déjà min ɓuttinay. Wona ɗon non haa anndo ko honɗum feƴƴata Lagine ɗoo. Ko Cellou Dalein aux élections au pouvoir. Si ɗum woopi, jogoɗen ɗon ta yahe. Accon ɗon seeɗa. He, hitaande juuta, duuɓi 2 juuta, nde duuɓi 2 ɗin no timma, haray goonga feeñi. Hiɗen ɗo e waɗi taw lebbi 6 ka. Ko fulɓe ɓe woni wolde, deƴƴay jooni men fanka men heɗo. Mo kala yo waɗu ko waawi ko. Hara na haala tun. Kono he, engagé ɗo haa fulɓe ɓe waɗe. Kono mouvement ji ɗin fof ɗi waɗaaɗi ɗo, ko fulɓe tun wara. Mouvement ji waɗaaɗi ɗo ɗin fof ko fulɓe ɓen tun piya. Ii, ko fii honno naatanɗen ka clandestin? Ko parce que lettaama ka leydi men. Awa ɗo nii, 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 si ko goonga, Gineeɓe ɓen no waawi lan seeditanaade. Est-ce que pullo no jatteede? Pullo no piyeede? Pullo no sokeede? Ber wonɓe ɓen ka kaso no nder ton, kono wonɓe ɓen ka yaasi tawtaali ton goɗɗo depuis Colonel Mamadi Doumbouya laami. Ça soit clair. Yo o tawi Gineeɓe ɓen e hoore yiite, ko o itti en ɗon e hoore Alpha Condé. He, aa baaba, ɗum no fof meɗen anndi, min yejjitata. Mo inni ma coup d'État ko fenaande, lanndo ko feƴƴi kon Guinée Bissau. Awa hay gooto haaldataa e goɗɗo. Ar mi waɗi coup d'État, mi nana woɓɓe no inna, mo haalditi e Alpha Condé, hiɓe faamondiri. Annda ƴetta ɓeyngu ma luɓa goɗɗo. Inna yo yaw waalo ɗon e suudu. Nane penaale. Donc, ko waɗi ɗo kon, on yiyay ko doyi, musiɓɓe fulɓe. Min on do, si Allahu lanɗo on jaɓi. Ay tun mi darotaako fii yo mi ware. Ñande kala mi yi'i visionnement. Avocat noir. E woyi, ndeysaan. Avocat noir lan hiwro ma, yimɓe ɓen no lanndo lanɗo fii ma. Min e avocat noir ko men neene gooto, c'est pas un traître. Je vais profiter de dire, avocat noir, c'est un homme digne, qui aime sa communauté, et qui n'est pas de n'importe qui. Et j'en félicite aussi. Mi hay gooto men aɓa. Yimɓe no nodda ɗo no inna, est-ce que ça va avec avocat noir? Avocat noir, c'est mon frère ami, que j'aime beaucoup, et qui est un collaborateur de combat et qui vous dise la réalité. Voilà. Et partout, moi, je suis pas contre les blogueurs. Hannde si mi goɗɗo no waɗa réalité, no piirana goonga. Min ko min avocat noir de créer une page pour lui, pour travailler, pour que les gens aillent voir qu'est-ce qu'il peut faire. Et c'est ça. Neɗɗo ko ya wonu large, yaajuɗo ɓernde. Tawata ko heɓata kon ko ya waɗu fii fof heɓa. Hannde buy no ɗo, mi walli ɓe fii yo page ji maɓɓe monétise o, pour qu'ils gagnent ce que je gagne. E mais yaade kon hay si ɓe faala monétise de wata wonde. Lan hiwro maire Alpha Taran, l'homme fort de Canada. C'est un homme digne, qui mérite de respect. Tawata haa hannde ɓe yennaali. Ɓe nelnooɓe men fof men yennu, ɓe fof ɓe yaltay ɓe yenna. Habbe tun. Je viens de vous montrer une vidéo. J'ai dit toute une personne qui a produit pour qu'on humilie un parent inconnu, la personne va viendra sortir et insulter devant public. Ɓe wi'i, si ɗa faala anndude golle ma ɗen, habbo sakkitorde ma nden. Mi anndaa si on nanii ngal pular. Kala on neɗɗo tawanooɗo e produisugol, humiliugol paranjo goɗɗo, ñande goo an tigi a yalta humilioɗaa. Ko ɗum ɓe wi'i. Wo bonɗo boy. He, ko njanɗi nafi wo ko naggi. Habbe to on yahi. On yi'i koy, sabu ko ni lannirta piiji ɗin. Ko ɗum tagaaɗo ko yo luttu tun wonugol ka ɓernde makko, ɓernde laaɓunde. Non, ka o ñaarita yennu hay gooto, jokku haaju ma, wowlu ko dénoncetaa kon, tu fais ton travail, tu continues comme tu peux. Faut jamais être, faut comme tu veux. Hannde kala gaynuɗo heɓay ayɓe. Ye, si ɗa gayni tun, tu auras tes ennemis. Ɗum ko non aduna on wayi. Ko kulli nafsin zaiqatil maut. Kala kon ko tagaa ko maayata. Humain n'est pas parfait. Donc, min ko mi innata. Min on dow conviction an on. Ko ɓaawo président Cellou Dalein mi woni. Colonel Mamadi Doumbouya, ka mi yalti ɗon ka public, Mi wi'i miɗo suteni mo. Ay o itti Alpha Condé e hoore men, enen Pullo Fuuta. Mi sansataa ɗum ɗon. Mi yennataa mo. Si mi yi'i ko welaa lan e makko, mi wowlay. So waɗi huunde nde tawata walanaaki lan, mi haalay. Kono non mi yawotaako mo. Parce que fii honɗum, pour une belle cause. Tagaaɗo, sa wowli huunde, ta firtu. Ko ɗum woni neɗɗo, porto ko rendez-vous. Min, mi traitata mo de quoi que ce soit. Kanko mo andi, min miɗo andi. Kono woni hakkunde amen. Alla kay no andi. Kono tagaaɗo dimo, ta wowlu firta. Min mi wata yaltude. O weltinammi. Ñande mi yi'uno le 5 septembre, Alpha Condé hoore otowal. Mi yejjitantaa mo ɗum ɗon. Kono non so waɗi ko walanaaki lan, mi yaltay dey mi haala, mi wi'a, "Hey, colonel, ko waɗɗaa kon welaa lan, je veux pas." O annda way welaa lan. S'il a pu m'appeler, il m'appelle, so landike lan, mi haala mo. Ko mi atti mo yiide, min mo, "Hey, kala ambassadeur jo représente ɗo la Guinée, ittu mo." O inni fii honɗum, mi jonni mo explication ji fof. Inni mo ari lan e exil. Il a dit, "Ok, y a pas de problème." Il a pris note. Il a compris. Kam yehi kadi ka président Cellou Dalein. Mi haalani ɓe. Mi wi'i ɓe kala ɓe janfotooɓe on, tan jaɓu wontutugol e maɓɓe. Il a compris. Kono min mi wata yaltude, mi wi'a Dumbuya ko waɗi kon miɗo welti. Wona lebbi 3. Mi wi'a kadi hannde kadi mi wonanaama. Ko woni non sa waɗi ko walanaaki lan, mi haalante de welaali lan. Min nama ɗum ɗo moƴƴa. Moƴƴanaama so jaɓi, so jaɓaali. Je dis ce que je peux dire. Kono mi innata e yimɓe yaltu yenna mo de. Ɓen wonɓe kadi mo yennude. Ñande goore kadi on hettay kadi. Onon kadi woɓɓe goo yennoyay on. On anndi hatta mi mono si goɗɗo yennii lan. Pourquoi? Parce que mi yenniino ɓe anndaa lan. Min ko non tun mi regretti ko mi waɗi kon ka Facebook. J'ai insulté des gens qui ne me connaissent pas. Pour rien du tout. Pour des gens cons, têtus, qui n'ont pas reconnu ça indigne. Mais aujourd'hui, vous êtes à Conakry, je suis à Conakry. Quand je parle, ils n'osent pas de répondre. Parce qu'ils savent, dès qu'ils dépassent la limite, je vais casser leur gueule. Directement, sans parole. Min na haala haala goy. Min si mi woli, mi waɗay. Hara kay no laaɓi pos. Na ka birdi birdi. Kono la Guinée ɗo, ɗen ɗo, y a des désespérés qui étaient venus ici. Hay ka Cellou Dalein ɓe waawaali naatude. Parce que tagaaɗo ko ko haalata kon e ko watta kon. Min, mi wi'ata yo Pullo Fuuta de, yo añu Dumbuya. Parce que saa'i nde o arani en nden, hannde ɗo fulɓe ɓe piirude ɗen fuɗɗori honorable Ousmane Gaoual. Hiɓe deƴƴi ok. Mais miɗo welti ka Abitaa ɗon. Parce que depuis Ousmane Gaoual laami ɗon, suudu Pullo liɓaaka. Ibrahima Kourouma ko cuuɗi fulɓe njelo winndunoo ɗo. Ko ɗum si mi miijitike, mi taway no satti. Ibrahima Kourouma, o ndaara étage mo trois dalles, o siifa, liɓa. O ndaara étage mo quatre dalles, o siifa, o liɓa. Ka marché Koloma ɗo, hari ɓe ari ɓe siifi fii liɓugol. Foppu no anndi. On no hayloo ɗo. Hannde si goɗɗo siifii ɗo suudu goɗɗo, Usmaani Gaawal, foppu no anndi famille makko, no anndi haka makko. Ɓe yahanay mo, ɓe yaha, "Hey, ndu suudu amen ɗo liɓaama, ko men miskinooɓe. On remplace ka men wona, maa ndu liɓetaake." Ko ɗum woni neɗɗo ma no e nokku susta tirputude. Hannde, hey, si ɓe inni yaa Usmaani Gaawal, yaa siifa, ko ɓe waawi yi'ugol, ɓe récupéra e domaine de l'État. Kono ɓe, ay, ɓe anndi ko Guinéen ɓe woni ton. Kono ɓe ittirta ɓe ɗon. Hannde kay nde suudu goɗɗo no liɓee ɗo, ɓe adday ka on tigi wona. Alpha Condé non, e nder quartier ji ɗi wonɗen ɗo, Kippe, Kaporo ɗo, ɓe arayno ɓe liɓa. Ɓe fero famille ji ɗin ka yaasi. En yi'i ɗo ay vidéo ji ka tawata ɓeynguureeji ɓen ko mbuspooreeji weƴƴiti. Ko yurmi ɓuri ɗum. Mi yi'a woɓɓe nen, nana menen. Mi waɗay genre de combat. Soofinay Dumbuya. Waɗay ɗum. Poro, Allah no huti on. Ɓen hannde, ɓen ɓe cuuɗi mun liɓa. E nder Kippe on ɗo, Kaporo, haa Demu Dula. Ɓen ko honɗum hetti? Honɗum ɓe hetti? Gonɗi, ninse, regret. Rien absolument. Hiɓe ninsiti, ɓe jooɗi. Hannde sa yahi ton, ɓe tama, "Hari menen meɗen darni ɗo. Meɗen waɗi ɗum. Meɗen waɗi ɗum. Meɗen waɗi ɗum." On faamine? C'est ça. Kono en réalité, hannde depuis honorable Ousmane Gaawal woni ɗon, Goɗɗo no liɓude. Hay so alaa wolde hay fus, bete ɓen ɗon no daɗi en tant que moɗon. Vous voyez? Donc, c'est ça la réalité. Je salue tout le monde. On a fait 1 heure de temps déjà. Là, nous sommes pas à Dakar. Je peux pas prendre beaucoup de temps. Aray kay no woodi abbiiɓe lan, ɓe mi duwa yiidugol. Partagez la vidéo. Et je dis, colonel Bala Samoura, de ne pas pardonner Fatou Nielloy l'humiliation qu'elle est en train de faire sur toi. Je suis pas d'accord. Ta jaɓu. Donc c'est ça, chers Guinéens, chers compatriotes. Je vous aime, je vous love et je vous embrasse. Que Dieu vous aide. Merci à vous. Ko mi haalanta on ko ɲande on yeera yeeso. Bye bye.